Arrivé en avril 31, à partir du 7e exemplaire. Et à partir de 1931, c'était 3 moteurs américains de Pratt & Whitney qui propulsaient timidement notre Ju-52. Chaque moteur développait 550 chevaux. Alors là, croyez-le ou non, il est quand même à la vitesse maxi. The first flight of the Ju-52 took place in 1930 in the hands of Flugkapitän Zimmermann, and today it's Flugkapitän Jean-Claude Four of the Jean Salis Association in La Ferté-Alais who's demonstrating this machine for us. This particular aircraft is actually a Spanish license-built CASA 352, and it's powered by 3 9-cylinder radial engines that BMW design, licensed by the ENLASA organization, developing 700 horsepower and give the aircraft its phenomenal turn of speed. Après avoir constitué l'épine dorsale de la Lufthansa, de cette compagnie allemande qui existe toujours actuellement, et le Junker 52 va rentrer bien sûr en guerre, comme beaucoup d'autres machines. Mais celui-ci, vous le constatez, ne fait pas partie des machines les plus performantes, et un grand nombre d'entre elles seront détruites par les avions alliés. Et hélas, beaucoup d'équipages avec eux. Cet avion étant particulièrement vulnérable, vous vous en doutez. The aircraft was a transport plane after initial service with the civil aviation in Germany with Lufthansa. When war came, the aircraft entered service with the military. 6,000 were built and used as transport planes. They were extremely vulnerable to fighter attack, and believe it or not, 100 of these machines were delivered on floats and used as aircraft particularly in Norway and Northern Europe for transportation. Alors pendant la guerre, on les a vus sur tous les théâtres d'opération, où ils ont rendu bien sûr des